Dobro, da sam malo to navedao. Deneska igram... Ova igra su igra, ja nemam pojma što je ova, ali ajde da igrame. 3, 2, 1. Ok, ne sam ja igrao 100 godini ova igra. Vidi koliko sam loš! Ok, peto mesto je, ako izgubam je. Ok, četvrto, četvrto. Ok, peto, ok, ok, peto, ok. Joga... Nije sakam da su peto mjesto. Ve, molim si te subscribe-ajte. Zato što ja sprobavam da dojdem do 1000 subscribera ušte jedna godina. Ako uspijem. Sakam da uspijem, brat. Sakam da subscriberi. Ok. Ok, ne sakam da sam zadnjo mjesto. Joga... Ja ne znam što pojem, brat. Nešto sam takav pevač. Neko ješ kad napravim video kada što pojem. Kad napravim tutorial kada što pojem. Ne, pa sam peto fucking mjesto! Kako? Dobro, ajde, ajde, ajde. Ej, ako sega pak bi nam peto mjesto. Ne znam što kje kažem, stvarno. Okej. Znači, imam strategija da odam samo dole. Evo, ovako. Iz cijega bila prvo to mjesto, vtoro mjesto, prvo mjesto. Prvo mjesto! Od peto do prvo! Koliko sam dobar u ova igra! Ajde, igra me pak. Ideme, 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 ideme. Okej, kje pravam da dobijem nekoj skin, zato što treba leveli da kačuvam. Ali, au lele, da što ti dobro to, brat, što je to? Kako sam četvrto mjesto, koliko idem, zašto ti dobro na to? Zašto sam četvrto mjesto? Mnogo sam možda ova igra, stvarno vidim ljudi. Nema pološ od mene u ova igra, stvarno. Vidi koliko sam daleko od treto to mjesto. Vidi koliko sam daleko. Ti je već stignale, brat. Ti je već stignale. Lele, koliko sam glup. Lele, koliko sam glup. Okej. Ne znam što se ovdje reklami, ali... Okej. Ajde sve da izigram, ne? Okej, prvo mjesto. Prvo mjesto. Moram nekož da napravim video kao što grindam u ova igra da se malo podobram. Vidi, vidi što? Što? Od prvo do peto! Ako rage quitam, kje rage quitam ovako, iskušam peto, kje rage quitam, kje... Kako sam peto? Sijaki uspijem, sijaki uspijem, sijaki uspijem. Ja ne znam zašto me uvek povlečuva da odam gore, brat. Ja sakam da sam dole, nije mi je ovo jasno. Zašto me povlekuvate da odam gore, brat? Što je ovo, brat? Yes, второ mjesto, dobro je to, ajdemo, pak. E, sad kad vidim neko nov skin da probam, da zemam neko nov skin. Aj, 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 četvrto mjesto, kako sam četvrto od prvo do četvrto, ajde, gospode. Ok, sega tuka. Tuka. Ok, moram da ga uspijem ovo. Samo ne sakam da iskočam četvrto. Ete, barem treto, barem treto. Dobro je. Mislim, nije baš, ali ok. Ajde, kje prvom da dobijem prvo mjesto tuka, brate. Okej. Ne, a što pravi ova? Uuu,
ali me odvleće. Yoga. Ne znam što pojam, ne. Ušte nije mi jasno. Neka pesma mi to ide u glava, ta brat, nešto je izmislio, nemam pojma, brat. Ne, brat, to me spasi. Tako. Nema do sitre. Najjači smo. Kako si igrao ova igra? To bi se to za ovo video. Se nadam vam ako živite, ostavite like, share i subscribe. A mi ja se vidime u sljedećem video. Ćao!